Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz yie nuqv jienv deix Ging-Sou Kuv Fienx Yo^han da'3 zaang 16 yiemc mingh taux 18 yiemc, yie nuqv buo yiemc Ging-Sou. Haaix dauh oix hoqc nzaangc wuov nor, liuz mbuo mangc juangc jienv hoqc oc. Naaiv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. 17 yiemc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. 18 yiemc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Laengz zingh oc. Mbuo juangc jienv doqc liuz nor, mbuo mingh mangc mingh mangc daaih. Yie duqv daaih ndongc naaic nyei bun mbuo hnamv daaih haih bieqc hnyouv nyei nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo doqc nyei mienh.